Bu, jenengan iki sakit ngoten niki pun duwangu berarti ya, Bu ya. Mulai 2014. 2014 saiki 2020 berarti 6 tahun. 6 tahun. Tapi dulunya sebelum iki jare wong mlaku-mlaku sampai teko anu apa? Dalane ndak karo-karuan, tapi ndak nenggih-nenggih. alhamdulillah yo an pisan. Tapi sebelumnya roh Pak Iget iki anu ya, Bu. Mlebu metu rumah sakit terus. 2014 kula ten rumah sakit SK ping 3. Heeh. Kula nek mboten enten penyakite. Walah, nggih. Lah nek dugi griya mesti mengge-mengge. Aduh kata akhirnya kula ten Jombang ketemu ibu. Ten mriko ternyata darahnya namung pinten 5, pinten kan berarti kira lambung, terutama lambung waktu niku Heeh. 2014. Sampai saiki. Nah, jantung kula. Sampai jantung bareng. Paru-paru. Wah. Malah merembet tekan ndi-ndi. Akhirnya 2014 niku pengobatan alhamdulillah. Ya. Terus 2015 Kumat malih. kumat. Kula betul ten dokter kula malih. Ternyata malah komplikasi. Malah komplikasi nggih. Nggih. Terus akhirnya Paru-paru kula kenging jeneng diri. lah nggih sampai kayak kan cedok Pak Iget pertama kan temen-temennya ya, Bu. Ya, kesebutnya kayak gue apa ningali ini. Niku pun Lemas. niku Oh. pun terakhir. Lah nggih, pun terakhir. Pun kondisi terakhir ibaratnya paru-paru pun MDR. Lah nggih. Pun obat paling parah. Nggih. Ya, iki wis dulu. Nggih, tapi yo alhamdulillah lho yo ketemu sampean jodoh. Nah, kula pengobatan MDR niku kan pengobatan paru-paru itu kan 6 bulan. Nggih. Terus kula 9 bulan. 6 bulan, 9 bulan niku pun kula lampahi. 9 bulan ditambahi lagi 2 bulan, 11 bulan. Poh, Ternyata nggak ada hasilnya. Mm-mm. Malah mulai ginjal kula kenging. waduh, Kekatan obat. Lagi kata itu jodoh. Semoga-moga jodoh terus ya, Bu ya. Wis ndak usah kumat-kumat neh. Kula nganggo maneh bulan 8 kula teng Jombang. Nggih niku sing nangani lambung priyambun, paru priyambun, jantung priyambun. Dokternya telu sekaligus. Dokter 3. Telu. Bulan 9 ngantos bulan 11. Lalu bulan. Ngantos kula lemes. Walah. Obat sak tumpuk niku mboten mantun minum kula. Berarti kan jenengan mriki pertama bar metu ke rumah sakit tok no, Bu? Dereng. Niku pun mantun di rumah sakit tapi kula pun wijeken Boyolangu. Heeh. Kan Blitar terus mboten enten obate. Terus mriki. Wah, saurunge kenal Pak Iget niku. Terus akhirnya Pak saya dolan mriko. Heeh. Berarti Pak kan cedek. Dirasa. Akhirnya kok malah kok nggekno ramu-ramuan jamune ngono. Kula presa. Lah kok malah aku kuat sembarang. Terus niki. Lah alhamdulillah ya. Betul nek kula kunir putih temulawak mboten ninggal. 3 bulan pindah. Saya